Kembali kepada taubat. Man Teungku meunyoe hana kheun taubat, hanjeuet, yang penting keunan seumayang ini itu segala macam. Persoalan jih tanyoe na dosa masa lalu. Dosa masa lalu nyan geupeuamphon lé Allah apabila talewati taubatan nasuha. Geupeuamphon, barô geupeuamphon dosa nyang ka u likot lé Allah, tanyoe keuluar daripada dosa kayaumin waladathu ummuhu, lagée uroe geupeulahé lé ureuëng syik teuh, melalui proses taubatan nasuha. Meunyoe tanyoe ka seuleusai tataubat, nyan tanyoe gleh dari dosa lagée peulahé lé ureuëng syik teuh keunoe donya. Beureuséh tanyoe. Tinggai sagai seuteulah taubat, tanyoe tajaga droe teuh beugét, bék lé sagai-sagai rhot di dalam dosa. Man peutanyaan jih, man Teungku meunyoe teuk lé ka lheueh tataubat, ka jeuet ka lheueh tataubat, kan ka gleh tanyoe dari dosa. Dosa nyang ka u likot ka geupeuamphon lé Allah. Man dudoe, dudoe itheun siat, ka lheueh tataubat itheun siat. Dudoe ka roh lom tapeubuet dosa. Kiban cara? Meunyoe roh lom tapeubuet dosa, tinggai lakukan taubat kembali. Man tanyong, man Teungku, peue tataubat, man teuk lheueh tataubat rhot lom lam dosa. Beuka lôn tanyong. Bajée neupakèk siminggu nyang ka u likot na neurhah ka gohlom? Rhah, ka lheueh rhah. Nyoe ukeue na reuncana pakèk lom. Man meunyoe pakèk lom kan tiga jeuet rhah, pun rhah, rhah ukeue lheueh pakèk lom. Hah? Mubée kah? Neurhah kan? Berarti lheueh pakèk, asai ka kuto, rhah. Man keu soal tapakèk lom ukeue? Meunyoe ka kuto, tarhah keumbali. Beu lôn tanyong, meuseu bajée minggu nyang ka u likot neujak u blang. Ka habéh meulabu, hana neurhah. Nyoe singoh neujak lom u blang, neupakèk bajée nyang sama lom. Hana neurhah lom, minggu ukeue bajée nyan neucok lom, neupakèk neujak u blang lom. Ngon bajée, na saboh teuk bajée. Minggu nyang ka u likot neupakèk jak u blang. Neuwoe blang neurhah. Singoh neupakèk lom. Neuwoe blang lom singoh, neurhah lom. Minggu ukeue neupakèk lom jak u blang. Neuwoe blang, neurhah lom. Kira-kira até tarhah ukeue, bajée nyoe, meunyoe bajée nyoe warna putéh, bajée nyoe warna putéh, na sama gleh dua ai. Han ka? Kuto nyang ka tapaém, nyang ka tabiarkan jih kuto jih meunan, nyoe asai kuto tarhah, asai kuto tarhah, asai kuto tarhah, pada akhirnya nyoe teutap akan gleh, nyoe teutap jih akan kuto, adak bu bak geutah jih taboh teutap jih han gleh, han gleh lé. Atra ka meudeueng. Meunyoe akai, akai ka ideueng, jih han gleh lé. Keu persoalan tanyoe rhot lom dalam kesalahan, na cara. Lakukan lom taubatan nasuha. Maka meunanlah seterusnya, meunanlah seterusnya. Ya. Meunyoe pakat, meunyoe mantong, meunyoe peugah, dipeugah, nyoe sang ka jeuet tatobat. Keu meunan, kupeue tak karat tatobat. Lheueh tatobat, teuk pané na. Roh lôn peubuet lom dosa. Nyoe mulai beungèh, mulai cok uroe nyoe, singoh bèk manoe-manoe lé. Manoe sigoe keudeh sigoe. Hai peue tamanoe malam, tamanoe uroe nyoe singoh ka kuto lom. Ma peue tamanoe, ma ka tamanoe singoh sigoe. Maka hana pikeran meunan kah? Meunyoe bak tuboh, bak pakaian hana pikeran meunan. Bak jiwa terkait dengan dosa, ci bèk pakèk pikeran nyan. Oh, keu persoalan ikheun lé gob, meuteumèe saleh that, meuteumèe ini tu, bah saleh keudeh. Daripada meuteumèe hana saleh, keu gob meuteumèe saleh. Ya. Meuteumèe ka khusyuk that, ini tu segala macam, bah meuteumèe keudeh. Ya, bah.